Naik kereta api, tut tut tut. Hey! Halo YouTube, ini adalah Crispo Misty Fan Humidifier. Buat kalian yang sedang ngintip-ngintip produk ini, oke, saya kasih gambarannya. Kipas ini, Misty Fan Humidifier, artinya dia bisa memproduksi kabut untuk melembutkan udara di rumah kalian. Dan tentunya bisa lebih menyegarkan rumah kalian. Kipas ini juga hemat listrik. Ya, tentunya bila dibandingkan dengan AC yang 350 wattan, ini hanya 75 watt, saudara-saudara. Garing. Untuk keamanan, kipas ini telah lengkap overheat protection. Tentunya akan mengamankan kipas ini apabila terjadi overheat pada motornya. Dan juga ada waterless protection yang akan mematikan unit humidifier jika airnya habis. Hah. Kipas ini juga dilengkapi dengan remote control, LED display panel, blade diameter 16 in, dan tinggi dari produk ini adalah 117 cm. Kipas ini terdapat 3 pilihan kecepatan, yaitu low, medium, dan high. Juga terdapat 3 mode putaran, yaitu normal, natural, dan sleep, yang bisa kamu pilih-pilih sesuai selera kalian. Untuk mode putaran normal, kipas ini akan berjalan seperti kipas seperti biasanya, seperti merek-merek Mas Point, Kismis, dan Mayiki. Bedanya kipas ini dengan mereka adalah untuk mode natural dan sleep, kipas ini bisa berpindah-pindah secara computerized. Berpindah mode percepatan dari slow, medium, dan high. Misalnya, seperti natural, kipas ini akan menghasilkan angin yang sepoi-sepoi seperti di pinggir pantai. Kadang kenceng, kadang lembut, kadang mati, kadang kenceng, lembut, mati. Dan untuk mode sleep, kipas ini untuk delay waktu perpindahan dari kecepatan 1 ke kecepatan 2 akan lebih smooth. Dan delaynya agak lebih sedikit lama, hanya sedikit. Hey, jangan lupa, kipas ini juga bisa di sleep sampai ke 7,5 jam, dia akan mati sendiri. Untuk sleep, kipas ini unik karena bisa disetting dengan diferensial per setengah jam. Jadi bisa setengah jam, bisa 1 jam, bisa 1,5 jam, bisa 2 jam, 2,5 jam. Ya, seperti itu. Unik sekali, bukan? Oke, sekarang kita lebih fokus ke humidifiernya. Humidifier di kipas ini mempunyai tangki berkapasitas 2,3 liter dengan konsumsi air 200 ml per jam. Durasi kabut dari kipas ini bisa mencapai 8 jam dengan coverage area 30 meter persegi. Berbicara kepraktisan, kipas ini juga sudah sangat praktis karena dilengkapi dengan 4 roda di bagian bawahnya, sehingga sangat mudah untuk berpindah-pindah tempat. Enteng. Kita juga bisa mengatur besar kecilnya kabut melalui knob ini. Ya, putar ke kiri untuk kecil, putar ke kanan untuk tambah besar. Wow! Itu untuk beli di Ace Hardware, harganya sekian. Kartu garansi Ace Hardware yang digaransi itu ada 4 yang digaransi, motor sama humidifiernya. Jadi motor sama humidifiernya.